Saib os, paj ntaub cog ci na, zoo nkauj tshaj li os. Leej twg nyiam no ces xaj kuv ua tau na. Ua li no los yeej tau ho, yuav ua tau tiav tiav ua kiag cev khaub ncaws los yeej ua tau tib si na. Ntau tshaj li os, tseem yuav muab tu. Tib tug qauv tag nrho xwb os. Tib tug qauv tag nrho xwb na. Ntau tshaj plaws li. Tseem yuav muab tu kom tag rau qhov tias ua pawg ua lug no xwb ces tsis tau khoom los tu li. Tseem ua lwm yam lawm tsis tau khoom los tu ne. No muab tu. Nej twg toob kas na, twg toob kas ne, nyiam kom kuv ua tau cog ci li no xwb los kuv yeej ua tib si na ho. Nyiam kom dab tsi ne, ua tiav tiav los yeej tau tib si na. Ntau tshaj na, tsis tau suav tias xyov muaj pes tsawg caum cev li na. Cov no los tseem yog ntim hnab no thiab. Zoo nkauj xwb os cov no na. Zoo nkauj na.